Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. La famille de l'ex-président Thomas Sankara a réclamé et obtenu le paiement d'un franc symbolique comme réparation du préjudice moral subi lors de son assassinat le 15 octobre 1987. Les ayants droit des autres victimes recevront des dédommagements allant de 2,5 millions à 50 millions de francs CFA. 10 accusés, dont l'ancien président Blaise Compaoré, le chef de sa sécurité Hyacinthe Kafando et le général Gilbert Diendéré, ont été condamnés solidairement au paiement de ces dédommagements et intérêts. Ils devront ainsi payer 15 millions de francs CFA à chacun des ayants droit de feu Gouem Abdoulaye, 20 millions à chacun des trois ayants droit du feu Patedma Soré et 15 millions à chacun des trois des ayants droit de Bonaventure Compaoré et des six ayants droit de feu Der Somda. Des hommes armés non identifiés ont attaqué dans la nuit du 9 au 10 mai dernier le commissariat de police de Padema, une commune rurale de la province du Houet située à 78 km de Bobo-Dioulasso, dans la région des Hauts-Bassins. Les assaillants ont incendié le commissariat, causant d'importants dégâts matériels. Selon des sources locales et sécuritaires, les assaillants ont emporté des engins. Une personne qui était en garde à vue a perdu la vie au cours de l'attaque. L'Union d'action syndicale UAS considère qu'il y a eu de la négligence dans la réalisation des travaux de renforcement et de bouclage des trous dus au dynamitage dans la mine de Perkoa. L'UAS affirme que c'est de la cupidité des patrons de la mine qui a causé l'incident actuel. L'UAS appelle les autorités à tirer les conséquences du cas de la mine de Perkoa et prendre les mesures qui s'imposent pour éviter la répétition de tels drames. C'est notamment le respect de mesures sécuritaires et des cahiers de charges, de réaliser un audit de toutes les sociétés minières. L'UAS insiste sur l'aboutissement de l'enquête judiciaire pour situer les responsabilités. L'UAS appelle le gouvernement à veiller à une prise en charge conséquente des éventuelles victimes et l'ensemble des travailleurs lésés par la suspension de l'exploitation. C'est ce qui ressort de la déclaration de l'UAS suite à l'inondation survenue à la mine de Perkoa. L'entraîneur français Hubert Velud est confirmé nouveau sélectionneur de l'équipe nationale de football Les Étalons. La confirmation s'est faite hier 10 mai 2022 lors d'une réunion à laquelle ont pris part le ministre en charge des Sports, Abdoul Wahabou Drabo, les membres du comité chargé du recrutement du nouveau sélectionneur et les membres du comité exécutif de la Fédération burkinabé de football. Le nouveau sélectionneur sera assisté par l'entraîneur local Firmin Sanou. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Moré avec Soumaïla Rabou. Au revoir. Ni beoogr pʋʋsa trésor landu barka wʋsgo bãmb da rɩkd kiba koese ne nasaar n de n taasd yãmba ne technicien rãmbã la d kẽ d kiba koesã pʋgẽ mosã d na n tɩ sɩnga ne bʋʋdã sẽn boo n na n mange président Thomas Sankara kʋʋdbã n wa gom ligdã goam mosã n baase zaamẽ wã wilgame tɩ président Thomas Sankara buudã kosa tãmbrã yembre saribu kaoodbã sakame n na n kõ-b wotone dẽnd yaa neb ninsba b sẽn taalgã n na n naag taab n yao wotone la b wilgame tɩ b sẽn da yet tɩ b lebs b teeda taaba wa album photo rãmba nug-bĩisi yẽ soabã saribu kaoodbã pa sake tɩ b lebs bãmb ye. A Blaise Compaoré, général Gilbert Diendéré, adjoint-chef Hyacinthe Kafando, bãmb na naag taaba n yao neb nins n maan b kaalem ne président Thomas Sankara buudã taaba donc bãmb me na n deesa ligd yaa rẽnda tɩ wilgi tɩ b na n yao wa million 15 wotone tɩ ta Abdoulaye Gouem zaka rãmba sã ne wa a Patenema Soore zaka rãmba yaa million 60 la b na n kõ sã ne wa Bonaventure Compaoré zaka rãmba yaa million 15 la b na n kõ ned fãa sã ne wa Der Somda zaka rãmba yaa million 15 me la b na n kõ bãmba. Tãn soab n wẽnsa tɛg n wẽ polis rãmb zak wotone Padema tẽngã pʋga yaa sẽn zemse kilomɛtr 95 ne Bobo Dioulasso yaa Houet province wã yaa. Kuga rasmã wɛ n tɩ tãagã ras n piige raar woto ne la yella sẽn maana. Dẽnd b wilgame tɩ b sẽn wẽ woto ne wã, b kʋʋ ned a yembr sẽn da be bẽnsã roogẽ commissariat de police wã, la b sãam teedɛs woto ne. Yaa rẽnda tɩ neb leb n paase kaset rãmbã tɩ b wʋka wa montɛ n loog zĩigã pʋgẽ. Syndicat wã rãmb sẽn naag taab sul-kẽng pʋgẽ tɩ b boond tɩ Unité d'action syndicale la rãmb maana koɛɛg n tũud ne pɛrkã yella neb a nii wã sẽn be bokã pʋgẽ ra sẽn pisi la zak tɩ b na n pa yiisbã. B wilgame tɩ bãmb sẽn vees n ges mikame tɩ yaa minna rãmba n pa tʋm b tʋʋmde, tɩ bale b tʋma tʋʋm buud toɛ-toɛ beene tɩ yɩ sababo tɩ koomã pɩg tãnna n kẽes bʋka pʋg woto ne, tɩ yaa sabab wẽnga. Yaa rẽnda tɩ b kos goos neerã tɩ b kell n kẽng ne veoosgã taoore na yetɩ sɩbgr sãmba b be beene bob sɩbge nin-bãmbã rãmb wotone, la b modge tɩ saribu koarbã taoore b sẽn kẽng ne beegr sebra wotone wã, yẽ soaba me kell n kẽng taoore tɩ neb nins n beegba wa yẽ sɩbgre. B kẽnga taoor n tɩ wilgi tɩ goos neerã segdame n gũusd min-dãmbã tʋʋma, la ba maan veoosgo Burkina Faso min-dãmba bãmb 16 wã sẽn tuud sãnemã zãnga n na yɩl n gese nin-buiida yõa b sãn gũusda sõma zĩ-kãnga. B kẽnga taoor n tɩ wilgi tɩ sẽn wa n tɩ yaa bõe-ninga rũnã pɛrkã tʋm-tʋmba sẽn yẽ tɩ naong ninga wã bʋ modge tɩ minna taoor dãmba welg yel-kãng wa ki-yaood wɛɛngẽ. Tɩ baase ne bal karen-saamba Hubert Velud sẽn paam kaset vẽeneg mosã tɩ yaa bãmb na n zã étalon bal tõodbã, tɩ yaa zaam la b maan sɛka ne min sẽn ning n geta a yĩn wɩsgrã yelle Abdou Drabo, tɩ neb a taab naage wa Fédération burkinabé de football la bureau kẽnga ne neb ninsba b sẽn da zĩnigi sul ninga tɩ b na n yãk entraîneur a wotone wã. B wilgame tɩ yẽ loogr poore b leb n naaga taab n wilgi tɩ yaa Firmin Sanou n yaa Burkina Faso bal karen-saambã n na n sõng Hubert Velud n yaa fãrãs nedã b tʋʋmdã pʋga étalon wã zã pʋga. Barka Wẽnna leb n kõd wakat tɩ d leb n paam taaba.